Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il gat. Igl emprem di da scola. Mumma, neu ussa, nus stuein ir. Mumma, nus vegnin memia tard. Mo Luisa, nus vein aunc temps avunda. Sche nus partin ussa, essen nus leu bia memia baul. Na, jeu hai fatg giu cun Nazanin. Nus lein seser ensemen el baun e quei lein nus dir alla scolasta Selina. Mo Luisa, forsa che la scolasta vul dir tgi che sesa sper ti. Gist perquei vein nus fatg giu da dir aschi baul sco pusseivel. Forsa mida ella aunc meini. Jeu sesi sper quel che ha la megliera marenda. Quei gida buca bia, Lupo. La marenda migliein nus sin la plazza da pausa ed adina ston ins buca star quiet en scola. Ha, ti vas per l'emprema ga a scola. Mo spetga, ti vegns lu aunc sil mund. Ui, vegnan gia mias emprimas scolaras. Mo, bien di, tgei bi che vus essas cheu. Um, scolasta Selina, nus levan mo dumandar, sche nus savessen seser ina sper l'autra. Hmm, sas, atgnamein level jeu schar trer la sort per evitar che quels seisien ensemen ch'enconuschen gia in l'auter, perquei ch'els ein i ensemen a scoletta. Mettei denton vossa rauba leu sut la finiastra e sesi giu el rudi che jeu hai preparau. Luisa e Nazanin sesen ina sper tschella el rudi. Denton arrivan era auters affons. Ed ei para da buca prender fin. Adina dapli affons vegnan en stanza da scola. Luisa vegn bunamein stuorna da dumbrar. Oh David, mira empau nua che ti vas, ti stos alzar ils peis. Lu eis ei aschi lunsch, ei entscheiva. Bien gi a tuts, bi che vus essas cheu. Igl emprem fa la scolasta in giug da nums cun agid d'in bal. Lu declara ella il proxim pass. Ils geniturs san scriver in giavisch per lur affon sin ina carta ed ils affons san decorar ella. La carta vegn ligiada pli tard vid in ballun. La mumma scriva: Cara Luisa, jeu giavischel che ti hagias biaras bialas uras en scola e che ti sappias emprender ina massa. Cura che tiu tgau entscheiva a fimar, eis ei lu uras da vegnir a casa. Tia mumma. Luisa sto rir e fa in desegn cun in tgau che fima. Cura che tuts han finiu, envida la scolasta Selina ils affons ed ils carschi dad ir ora sin il prau avon la casa da scola. David va sco emprem vi tier il scolast Linard. Oh, che flot che ti vegns! Ti sas gist tener ils balluns per mei, jeu stoi nuar ils calzers. Enaquella cuora il tgaun Hercules neutier sco in miez nar. Ils balluns sgolan naven e scolast Linard emprova da tschaffar els, mo adumbatten. Ils balluns sgolan gia sur ils tgaus dils geniturs, sur la plazza da scola, sur la casa da scola vi, adina pli ad ault encunter ils cuolms, bunamein en tschiel. Ils affons ed ils carschi miran suenter. Igl ei tut quiet. Jeu sun aschi leda che ti eis buca sgulaus naven cun ils balluns. E sas tgei? Nus dein quels balluns cheu a scolast Linard da suflar si cun siu apparat e lu schein nus ir tuts ensemen. babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il gat.